Hilang kucing satu, orange mati, ada mie gantinya, boba. Nggak tahu ini kucingnya siapa. Lulut, apa lulut? Cina, Cina sekali, tapi dia pilek, pilek juga. Aku nggak kasih obat tapi kasih vitamin aja, Nextbow Super Serum. Boba, kamu kucingnya siapa kamu, ha? Kucingnya siapa kamu ini? Tik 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 tik. Cukup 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 cukup, kasihan. Masuk kandang lagi ya, mau masuk kandang lagi. Tik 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 supaya nggak bertengkar sama mobil. Boba lihat mukanya, gantengnya Rek. Saya lihat sih, saudaranya Miu ya. Ganteng nih matanya. Coba coba lihat Boba, matanya bulat. Oh iya ganteng sekali. Di steril aja deh nanti kalau sehat yuk. Kucingnya siapa kamu? Biar minta izin dulu. Tunggu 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 tunggu. Gemes kepalanya bulat. Aduh digigit.